Na tus txiv hlob no nws twb yog ib tug uas ua movie los tau ntau ntau xyoo lawm thiab na, tib si ho nrug tau ntev ntev no lawm ces ho tsis tau movie lawm tib si. Nws ho hais ib lo lus hais tias nws tseem yuav rov qab los ua movie dua ib zaug ntxiv no na. Ua movie ces kom nej cov phooj ywg sawv daws kwv tij neej tsa na yom, pab caum thiab pab tiv tas thiab pab kom like kom share thiab na. Es nws yuav tawm los ua movie sai sai tom ntej no no na. Nom Phaj thiab ua niam no dab tsi, tus cov Nom Phaj kiag neb yaum es los mus es neb ya dab hlau los mus es Laj Lim, Laj Lim qhov na. Thaj qhov mas peb kuv kuj yuav tau hu thiab. Ua nam twb tsis xav luag twb tsis kawm thiab. Nej yam yeej nyob ntawm no nej lam ua pib tib tiv los xwb cas. Zos Khib Me, ces cov tsev uas zoo nkauj na, cov tsev zoo nkauj nej ntsia zoo li yog tim Meskas na, mas peb mus ua tom lawv cov tsev resort. Sponsor mus xauj lawv cov tsev resort peb ua. Koj niag hluas nkauj, koj ua, koj hais kwv txhiaj tas yuav khiav tsev. Kuv tus hluas nkauj no mas yog ib tug nas hias kawm ntawv puag nram nroog, tau nram nroog los. Peb nas kas nws rov qab mus kawm ntawv lawm. Ho Nom Phaj tus ces neb leej tuav Nom Phaj tas Nom Phaj ntxeev tiag. Thaum no cas los ib tug kaus hniav lawm. Ua nej thaum nej ua qhov mas nej ua kuv ob peb thaj lawm mas rau pov tseg mas thiaj tsis luag yom. Yog tias yus cia xav lav sawv tsees ua ntshe ib yim yus tig hlo ntshe yus twb luag luag yus lawm. Peb cov uas ib txwm yeej khwv khwv uas khwv ua lawm na yom, ua li uas peb lwm kiag xwb ces yeej tau lawm. Lwm thib ib ces rau tsis zoo na, lwm thib ob ces rau zoo lawm, lwm thib peb ces poob kas lawm xwb, los peb lwm thiaj yeej tau lawm kuv. Tab mas yog ib yam li uas lawv thaij no mas ib yam li uas thaj twg zoo no ces lawv aus thaj ntawd coj mus thaj tod xwb a. Ib yam li uas yus yam ua ib teg qhov no mas lawv txiav ib qho qhov no, ib yam li thaum uas tsaus ntais ploj ntais lawv ho tawm plaws no ib yam li yus mus hlais nplej los sis yus mus ua teb tiag xwb a puas yog? No ces lawv coj sib dhos, sib cuam. Ces qhov nej saib zoo li hmo ntuj na, hmo ntuj ntawd ces lawv tsis yog thaij hmo ntuj ho lawv yeej thaij nruab hnub, tiam sis lawv muab nkag computer ces lawv rub lawv kho ces lawv muab ua tsaus ntuj ces koj yeej yog tsaus ntuj lawm, tab sis tiag tiag mas thaij nruab hnub. Peb leeg seb mas lawv xav tias peb cov hluas nkauj thiab peb cov niam yau peb ua movie no mas ntshe peb yeej tau lawv lub cev tas lawm, tsis yog, tau kiag qhov nej pom xwb. Qhov li ntawd uas ib yam li lawv ua piv txwv ib yam li muaj tej tus cov ib yam li cov uas tsis tau ua dua hlo mas nej ua los qhia kom thaum li ntawd, tab sis mas muaj tej tus cia li xyaum li ntawd na yog. Ib txhiab phooj ywg lawv xav tias peb cov niam yau thiab peb cov hluas nkauj uas peb ua movie no mas peb yuav tsum tau xwb xwb, swm npaum ntawd thiab, ua muaj siab npaum ntawd mas tau xwb xwb. Kuv thiaj teb lawv hais tias yeej yog qhov swm mas yeej swm, tab sis swm li yog muaj khub txiv neej ua ke na, koj txawm tuav lawv koj txawm khawm lawv los peb yeej tsis muaj khub txiv dab tsi lawm. Cov phooj ywg txiv neej yus sib khawm sib kov xwb, cia li swm li ntawd na. Yus tsuas yog swm qhov sib khawm ntawd xwb. Qhov hais tias yus yuav tau ua dev ua npua no mas tsis muaj swm thiab, thiab yus yeej tsis muaj, luag tsis pub yus yeej tsis tau li na, yog luag pub yus thiaj tau xwb. Qhov yus sib khawm sib kov no mas qhov no yog yus txoj hauj lwm sawv ob leeg koom tes ua kom tiav rau sponsor no. Yog koj tsis ua kom zoo tsis tau, yog tsis ua kom zoo zoo ua kom khwv khwv xwb, sponsor thiaj yuav. Ces koj lub siab tsis nyob ntawm tus poj niam hluas nkauj no, koj lub siab nyob ntawm koj txoj hauj lwm lawm. Koj lub siab thiab koj lub qhov muag, koj lub siab nyob ntawm koj txoj hauj lwm lawm, thiab koj tsis khwv txog nws lawm. Yus tsuas yog yuav nws los phim yus kom yus tau nyiaj li xwb, yus tsis yog hais tias ua tus twg yus tseem deev tus twg yog. Ces koj txawm khawm nws los koj lub siab tsis nyob ntawm nws, koj lub siab nyob ntawm koj txoj hauj lwm. Yus ua kom zoo rau tod xwb ne. Ces koj lam hais lus thiab koj lam khawm lam kov nws, koj lub pob ntseg mloog tus kam kab, mloog tus sponsor tus kam kab tod. Lawv ua li no twb yog. nws yuav ua kom zoo no, yus yuav tsum mloog ntau xwb ne yog. Koj los khawm nws, koj los puag nws, koj los kov nws, tab sis mas koj lub pob ntseg nyob tom uas nais xaj tod, koj lub siab nyob tod. Lawv thiaj thaij tau zoo thiab thiaj thaij tau yog. Yog koj lub siab tsis xav li ntawd lawm ces koj lub siab tsis mloog tod ces tau tsis yog lawv zij. Ua tab thaum kuj luag kev sawv daws kuj luag ib tog. Ib thaum lawv ua ua lawv thaum kawg lawv tseem luag. Muaj tej tus mas hais lus yuam kev mas kaum lwm lawv hais lo lus qub xwb, mas peb yuav tuag li tiag. Hais kaum lwm hais lo lus qub xwb, twb yuam tib paub yuam kev lawm los tseem hais qees thiab. Yuav tuag tiag tiag li peb. Tab sis mas tus uas nim no hais kaum lwm tseem hais qhov qub ces tus ntawd ces yeej los hlwb tsis tshua txaus. Yog hlwb txaus mas nws yuav tsum paub. Sawv daws tsis nkag siab mas sawv daws kuj xav li ntawd. Cov tsis kheev ua movie na, cov tsis kheev ua neem mas lawv xav li ntawd, tab sis cov kheev ua movie peb cov no peb ib lub siab xwb. Ib yam li kuv yog txiv neej kuv txawm ua nrog koj tus poj niam los koj tus poj niam ib tug koom tes ua taub hau nws kom tiav rau los pav xwb. Thiab cas tsis yog hais tias nim no kuv tus poj niam nrog koj ua li ntawd, cas tsis yog hais tias kuv tus poj niam tuaj li puag nram nej teb chaws nej ces ua os, yog kuv tuaj nyob ntawd ntsia ntsoov thiab xwb na yog. Nej muab xav mas ib yam nkaus, nej txawm tias nej ua los cov muaj txiv los lawv kuj yeej nyob ntawd ntsia ntsoov. Qhov tseem ceeb tshaj plaws tus los pav ua movie tus niag tus las pib xyom, yog muaj teeb meem dab tsi tus los pav ntes tag nrho. Tus no yog tus thaij, tus thaij ces nws tus hav pib xyom. Muaj teeb meem dab tsi koj tus saib ne. Tab los kev tiaj kev nkeeg, pab kas thais kev tiaj kev nkeeg, muaj mob plab dias hau yog tus los pav ua neem lawm las pib xyom tag nrho. Tus ntawd mas coj mus muag tau nyiaj xwb ne, yus los yus kuj tau me ntsis thiab, tab sis mas nws vem nws tau qhov ntau yus tau qhov tsawg. Peb ua movie mas tej zaum nej ntsia mas ib yam li tus yaj ib yam li hais tias cov phom tua no yom, phom pom ib tsho ntuag kiag ho ntshav taws tua no yom, mas nej ntsia mas yeej yog tiag tiag os. Tab sis mas qhov tseeb na, qhov tseeb mas lawv ib yam li kuv dees qaij kuv lub hauv siab no. Lawv yeej muab qhov xiv puaj no, lawv muab ib daim ntawv ces nplog hu ua ciab ka das no na, txhav txhav no muab ntaub nplaum nplaum rau kuv hauv siab no tib si os. Ces lawv tej ua lub lab npawm, lub lab npawm effect no na, mas lub lab npawm effect luaj nkaus li tau teg no xwb, mas sab no mas lawv ua kom tsis txhob tawg, mas tawg mas tawg mus sab no xwb. Sab no sab nyias nyias, ces lawv muab sab tsis tawg npuab rau ntawv tawv ntawm no, ces lawv mas muab lub tsho npog, muab npog tau tsho npog, muab lub tsho txiav kab tav kab ntug li no. Ces lub lab npawm effect no mas lawv ncaj kiag qhov uas qhov maim no, qhov maim muab txhais xab ces muab ntxig lub ua si no, qhov ua si qhov tshwm ntawm lub tau ci nram no, ces cab fua rau cas nyom no rau tod lawm, lub lab npawm no. Ces tus kam kav no, tus sponsor tus kam kav ntawd nws toob kas kom tawg thaum twg ces nws muab txoj xav xab tib ntshis nws muab fais ces tawg kiag, tawg kiag ces koj pom uas lub ntsho ua rhe ntshav tes tua los. Thaum qhov lub qhov tawg rhe ces qhov ntawd qhib tau no. Qhov ntshav tes tua no lub lab npawm effect mas no mas sab no sab tawg yom, ces lawv ua ib lub yam ntshav no aiv no, lub yam ntshav no npuab kiag lub lab npawm effect qhov no, ces thaum lub lab npawm effect no nws tawg ces ua lub yam ntshav no tawm plaws ces yeej pom cov ntshav tua tua nco ho npog lub ntshav tua rhe no. Ces tias mas lub ntsho lawm twb muab xav ib kab ntsuj ib kab tav lawm, ces lub lab npawm effect no tawg ces lub ntshav tua kiag no ces los mus ces yus ntsia ces yog tiag tiag. Thiab uas rab riam, rab riam nrees nkaus no tiag tiag. Tab sis mas ib tsam nws ho seeb li ntawd thiab. Thaum lawv hom nkaus no mas lawv muab rab riam tiag tiag, tab sis thaum tej no ces lawv muab rab riam dam, lawv muab rab riam dam ces lawv muab yav dam twb rau qhov no, nplaum ib daim neeg ntawv na, nplaum ib daim neeg ntawv tawv tawv, muab nplaum ces muab tog neeg dam, ntsia daim tiab ka dam tawv tawv rau qhov no lawv muab nplaum nplaum rau, ces tog neeg ko nyob qhov no, ces tog neeg hau riam lawv muab twb rau nraum nraub qaum nraum no. Nraum no ib daim ntaub nplaum los, qhov no ib daim ntaub nplaum los ces tib nkaug no ces tib los kiag nraud na yog, tib los nraud no tab nraum no mas yeej kuv saib yeej xub los me me lawm tab mas tsuas yog tsis tau thaij no nraud no na. Ces koj ntsia na ces lawv muab lub neeg hau riam, twb sab nraum no los sab nraum no ces koj ntsia ces tsab ceg pw kaug no ces yog lub hauv riam tshab plaws sab nraum no tab sis tiag mas nraum no lawv nraum lub hauv riam no lawv nraum ua niag ko dam, ua niag ua dam ua niag ko xwb. Qhov nraud mas kuv saib lawv twb yog thaum uas lawv yog nkaum qhov mas lawv twb hlo los, lawv twb hlo lawm no twb nkaug no ces lawv mam thaij kiag qhov no thaij kiag sab nraud. Npawg Tsis, tej hnub koj yog xeem dab tsi? Xeem Thoj los, xeem dab tsi? Kuv yog neej yog tsav yog tib tag nrho. Niam ntxawm los yog niam tij yog tus no los? Koj hnub yug li cas lawm? Kuv mas ntshe 50 yuav luag npaum koj, npaum koj thiab. Ib tug hlob tus tsis deb os yog? Tus hlob tus tsis ntau xwb. Ib phaum Hmoob. 75, koj luaj li cas lawm? 75, xav las puas puag teb chaws ua cas? 75, muaj 15 xyoo lawm. 15 xyoo los? 75 kuv muaj 11 xyoo. Kuv muaj 11 xyoo ces kuv ua tab tom txawj cuab npev, txawj cuab moo. Tab sis mas yus yeej tsis hnav ris tsho, yus liab qab ploog xwb ces kaj kiag ib pob npev niaj hnub khawb cua nab mus cuab npev cuab moo. Tab tom txhob txhob no mas, txawj tua hneev tsis tau txawj tua phom. Ces xyoo 76 ces, xyoo 76 ces kuv txiv qhia kuv tua cov phom kas li pis thawj zaug. 15 xyoo, kuv muaj 11 xyoo, koj 14 xyoo.